Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Boliviaxa machaq anatiritak irptiriparuxa sapa maraxa 1 millón euronakat juk'amp payllani. Kunatix sapa phaxsixa 85.000 dolaranakat juk'ampiniw payläwipaxa. Gustavo Costa jupax jichhüruw contrat rixintasin uñt'ayatäxani. Wilstermann tamaxa kunjamti saskän yatiyäwipanx uk sayt'ayiwa. Kunatixa yatiyirinakar juchanchäwinakax janiw utjxaniti. Ukampirusa Complejo de la Laguna Alalay mantaw jark'antäwinakampix sarantaskakiniwa. Joselito Vaca jupaxa Federación Internacional de Historia y Estadística de Fútbol tamatakixa uraqpachat anataskirinakat juk'amp anatäwinakan anatiriwa. Kunatixa 768 anatäwinakanixiwa. Ukampirusa jichha maraxa 20 anatäwinakaw utjaski. Ukampixa juk'amp jilxataskakiniw anatäwinakapaxa. Jupaxa 40 maraniwa. Jichhürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinxa kimsa anatäwinakaw utjaraki. Nayrïr anatäwix 3 jayp'üruw qalltani. Universitario de Vinto tamaxa Nacional Potosí tamampiwa Estadio Félix Capriles tuqin anataskani. Ukxaruxa 6 jayp'üruxa Real Tomayapo tamaxa Aurora tamampiwa Estadio Cuarto Centenario tuqin anataskarakini. Ukat 8 aruma 15 k'athanakaruxa Independiente Petrolero tamaxa Real Santa Cruz tamampiwa Estadio Olímpico Patria tuqin anataskani. PSG tamaxa Bernardo Silva anatirixat 80 millón euronak payllañ amt Manchester City tamar puriyäwayi. Ukampirusa Citizen tamaxa aka amtaruxa janiw sawayiwa. Mauro Icardi jupaxa Turquía markan anataspa. Kunatixa Galatasaray tamaruw sarxaspa. Niyas warmip ukhamaraki khithapa Wanda Nara jupaxa aka tamamp aruskipäw qallantxiwa. Aubameyang jupaxa Chelsea tamar sarirjamawa. Ukampirusa Telegraph yatiyir tamatakixa jichha maratakikïniwa. Kunatixa Chelsea tamaxa jutir maraxa Christopher Nkunku ukat Rafael Leao jupanakaruw contratan sarakiwa. Nottingham Forest tamaxa Morgan Gibbs White juparuw puriyi. Aka anatirixa 22 maraniwa. 2027 marakamaw contrat rixintani. Jupjat Wolverhampton tamaxa 52 millón euronak katuqani. Casemiro jupaxa Manchester United tamarjamakiw sarxani. Kunatixa Carlo Ancelotti jupaxa yatiyirinakamp aruskipkasaxa, Casemiroxa machaq yant'äwinak muni, jichhaxa aruskipaskiwa, janiw kunas satäkit ukampirusa jupax mistuñ muni sawayiwa. Carlos Soler jupan khithapaxa Real Madrid tamar jutir maratak inak puriñp amt puriyi. Ukampirusa Real Madrid tamaxa uka amtar janiw siwa, kunatixa yaqha amtanakaniwa. Manchester United tamaxa Yannick Ferreira Carrasco juparuw muni. Ukhamasinxa Atlético de Madrid tamaxa 30 millón euronak jupxat mayi. Ukhamasinxa aka anatirixa Red Devils tamar purispawa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.